I vision te sang Khamdi mite sang zekaisak kei. Kalsuan thak, lametna thak, nuntakna thak, sunmang thak, zeithau thak suaksak ni. Hi Kap Tawng maw. Ina hi Jerry Kap cih min bel keimah i ka deih, i a nu Benjamin dinga keimah i ka deih a, kei le kei ka lak hi maw. A kawm hong phuaksak cih zong hi tuan kei. Ina tulaitak pen Kawlpi ah om ing. Ina unau guk pha ung ina, unau guk lakah a neu penpen nihna kei nuai-ah numei khat om. Tua bang dan hi. Bang hanga Jerry Kap cih min phawk sese ka hiam cih leh, in a neu a lian a kuamah peuh in ah Tom and Jerry cartoon ka pen en ngei ding hi ve. In tua i et ciangin ah, in hih a zawh ngeu in a zusa pen a nak zawh lua, a taktak a ci leng maw, a nak, peh khat zong suah tham lo a deihtak a petsuk le a zo cip thei hi napi in, tua ka i et ciangin ah, hih a Jerry mate, a zusa bekbekin zo kei ve. Tua a zo keina tungtawn a ken pen, ken kua bang na lam a la ka hiam cih leh, nambat khatna a Jerry cih min ka deih, nambat khat, nambat nihna bang hiam cih leh, mihing pen na khempeuh ah kidemna vive tawh kidem, a om. Hih kidemnate ah ina mi muhna panin ah, hih pa piang kenteh, piang thei kenteh a cih hangin ah, hih amau i upmawh lohpi a ken zo den ding cih tua kha yu chet tawh, hih Jerry cih mate tua ka lak hi. Hih bel a kum lianin zong bel ciapteh theih lian zong om kei ina, in tan 5 tan 6 kim mate, tua kim a tan 5 tan 6 khong ka sin lai santakin ah, laphuak na kipan ing. Zola tawh mate, Zola tawh laphuak na kipan ing. In ka laphuak masak penpen, ang sa thei mah ning ei. Ina ka la ka phuak masak penpen ahih leh, nu la hi maw, ka tun nu cih. Hih zah a inn a lian, koi a mu ding ka hiam? Mong nei lo itna tawh hong it ka tun nu, sim lei nun sungin sian in thupha hong pia hen. Cih nu ngaihna maw, nu itna la ka phuak masak penpen hi. Tangval lai hing maw, tangval lai hing ina, in Zomi mah, mailam ah, koppih ding bel Zomi mah deih ing ina, Pasian a zahtak, nu le pa a zahtak, a citak, Zomi, Zoliam ah, teel ning ci ina ngaihsun ing. Hih laphuak lam tawh kisai ina, hih ci in, hih ci phuak in, lamal hih ci golh in, hih ci ban ina at in, mate koi dan, cih dan ina, hong hilh lian bel, sia cih bel om kei. In ahi zong ina, hih Kawlte pau le mate, min saya, cia saya ci ina, i muhna tawh ahi zong ina, i zakna lam tawh ahi zong ina, sia bel tampi tak om, tampi tak nei ing. Tua tampi tak siam ka sak mahmah sia tampi takte lakah a diakdiak ina, Kawl la bang ka at ding ciang ina kei, hih min sia cia saya pen mate, zakna lam, muhna lam tawh, kei a dingah ka sia pen kua hiam cih leh, hih Maung Maung Zaw Latte, Lin Lin te mate, tuate pen kei a dingah ka favorite, la at hi. Ina, Kawl la, Pasian la lam ahi leh bel mate, ei, Saya Sangpi maw, Saya Sangpi pen kei a ding ina, ka favorite la at maw. Ina tua ciang ina Zo la lam ahi leh pen, kei pen khangthak khat tawh ka hihna tawh kituak ina Sia Teng Khai, Sia Teng Khai la phuak dan pen, hoihsa mahmah ina tuate mate amau i phuakte khawng, tuate khawng, a lamal golh dante khawng uh, a tansin awkaih dante khawng uh, tuate khawng hoihtaka ken ngai ina tuate tungtawn pana pilna la ina mate, in sia cih lian om loh hang ina, kei a ding ina amaute pen, hih min sia cia saya vive hi cih, ka zahtakna zong hih pan ina gen nuam ing. La bel tampi tak phuak ta ing, in tampi tak phuak ta ing ina, in dawng bangzah liam hiam zong bel tel keng ina, hih, mi album sung bekbek a pa maw, mi album sung bekbek a pa, mi a ding bek a ka atsak bekbek zong pen, 100 val, dawng 100 val pha khin ta, Kawl la, Zo la a kigawm maw, dawng 100 val pha khin ta ina, in a vekpi in a kigawm in bel sa in tihcian zong thei keng, in tam mahmah ta, tampi tak phuak ta ing. Hih la kidemna tawh kisai khawng a bel kihel ngei mah ing. 2008 lai in ah Zomi Idol ci mate. Tua takah khatvei Zomi Idol Kawlpi ah, tua hun in ah khatvei na kidem ngei ing. Tua ciangin ah 2011 ciangin ah Zomi Idol a nihveina tua takah zong na kidem ngei ing. In pahtawina ahih leh bel 2008 lai, 2008 lai in ah top 20 maw, 20 ciang na na tung zo ing. In ah 2011 a bel top 10 ciang na tung zo ing. Tua dan hi mah inteh, pahtawina bel, pahtawina cia mate a lianpipi pahtawina bel ngah ngei lo. Tua dan hi. La ka phuaksate lakah mi hong theihpih deuh dawng nih dawng thum gen ni ci leng bel, nambat khatna ah Sia Kam Sen i hong saksak maw, in ah, itna taksin thu maw, na nak nuai kam siam lel maw, a cih pen mate. Tua pen bel in ah, a thuat tung khawng in ah zong khangnote a kuamah peuh hi mate, hih a kamah a saksak uh mate, in la a pauh in ah a minthang suak ve. In ah tua nambat khatna tua hong gen thei ning. In ah tua ciangin ah a dang ahih leh, U Suih Lun i mate album sungah Khantawn Mun cih leh dawng thum khawng na atsak ing mate, Khantawn Mun cih leh, Idol Niangpi, U Niangpi i album sungah ahih leh, Kei Lel Nong It cih mate, tua teng khawng hi inteh. In ah kong gen theih pak ding maw. A diakdiak in ah love song mate, love song i phuak ciangin ah khangno khat i hihna tawh, ei feeling zong om e maw, ei feeling zong om in, ei feeling bek zong hi tuan lo, hi gai khin lo. In ah mi a dinga, mi feeling tawh kituak a i phuaksak zong om. In ah tua ciangin ah, mi feeling zong hi tuan lo, ei feeling la hi lo in ah, hi dan a seihkuyin pong in ah seihkuyin tawh phuaksak tua dan zong om. In ah a vekpi in ah nam kim zezen ei. Hih lakam tawh kisai bel Zomi, Zo lasa hih nak le pen lakam pen hel ding, lakam pen theh limlim ding kei bang deih ing. Bang hang hiam cih leh i la i a hoihna le i la i a cikna mate, tua pen hih lakam tungtawn panin ah kitel zaw le thuk lut zaw thei manin ah lakam pen hel loh phamawh hi cih gen nuam ing. In ahi hang thu khat ah a zenzen in ah metal rock khawng mate, take, a rock mahmah khawng ah hih lakam tawh bangci dia va rock gawp leng bel a lem lohna ciang khat zong a om pawlkhat om. Ahi hangin ah a tamzaw a bel hih lakam pen hel ding mah hi ci-in ah keimah i mate, keimah i sanna ah lakam pen hel loh phamawh hi, in lakam pen hel ding hi ci-in ah tua gen nuam ing. Hih tawh kisai bel mate, in Zomite la i phuak ciangin ah, ei thaimin khat om e maw, in tua pen a thaimin sungah in dawng nih dawng thum phuak khin leng, kibang diaidiai, kibang diaidiai cih pen hih a kibat loh nadingin ah, la tampi tak i ngaih kisam hi. La tampi tak kei muhna maw, la tampi tak ngai ding, Mang la, Kawl la mate, Sen la, Korea la, la hoih tam lua. Tuate ngai in ah hih copy lian ahi lo maw, copy lian ahi lo, reference hoih takin la thei in ah tuate tungtawnin panin ah at in bawl in hi leng pen hih Kawl Zo la tampi tak i at hangin ah a thaimin kithat lua, a dan kipai dan kibang lua ci mi in hong ning lo ding hi. Tua ahih manin ah hih la khat le khat a kibat loh nang, a tawntung a hoih tawntung nangin ah la tampi tak ngaih kisam hi ci kei muhna tua hong gen nuam ing. Ka la phuak ahi album bawl ding, la khui bawl dingte khawngin la hong ngetteh mate, hong ngetteh in ah dawng khat pen hih Pasian la ahi a leh, dollar 100 maw, dollar 100 ngen ing. In ah tua lo Pasian la hi lo, love song khawng hih la dang maimai khawng ahi a leh tuate pen, dollar 200 maw, 200 ing in. Tua dan tawh pongman a ka pai zawh sawt mahmah ta. In tua dan in ah man na na neisak ing. Tua kei ka solo album pen in a hun a tih ciah lian in ah kong gen theih pak nai lo hangin ah, sawt nawn vet lo ding in, music video, video lak zong man ta, in ah editing zong man ta, in ah in themkhat hih lamal golh ding teng le, themkhat hih cover teng mate bang teng, tua teng bek kisam lai manin ah kei ka ut ahi le bel hih i Zo minam ni tua ni a lap in ah, hong hawmkhia nuam ing. In hih kei solo album lo in group album khawng ah zong bel ka sakna Kawl la ahi zongin ah, Zo la ahi zongin ah, om tam bel tam lo nai kei. om bel om hi. Bang hangin ah hih ka solo album pen a thak ci-in ah thulu pia sese ka hiam cih leh, hih album la thulu mate in ah mi a tawh a kibang lo ding, a tuamdang deuh khat hi ding. Tua pen ka lunggulhna, hih a la hoih ka sakna zong hi, tua hanga zong hih a thak ci-in ah album thulu pen a thak ci-in ah na pia ing. In ah hih album sungah la teng khempeuh pen, dawng 10 pan ah la teng khempeuh pen keimah i kudai a ka phuak ka at, ong cun vive hi. In ah hih album sungah featuring hong huh pen Sia Kam Sen, Siamah Ciang Nu le Cing Tom. Mane, Cing Tom cih pen midang hi kei in, kei ka nau, ka nuai a maw, ka nau Cing Tom. Amau teng thum in ah featuring hoih takin ah ang sakpih uh hi. In band bel keimah i Kopai Band, Kopai Band maw, Orion Band ci-in ah, Kopai Band, keimah i Kopai Band tawh ka tum uh, ka hanciam uh hih a thak solo album cih tua gen nuam ing. Zomite music lamah i namdangte sangin ah i tungtuan theih zawh nadingin ah pen a kisam tampi tak om hi. In ah a diakdiakin ah in nambat khatna i la mahmah, i la mahmah, hih dena kong gensa mah bangin ah, namdang tamte i mate, Mangla, Kawlla, Senla, Korea la, la tuamtuamte ngai in ah, tuate sung panin ah, hih amau i, amau la koici, la dawng khat pen koici dana bawl mate, in aw koici kaih a mate, a lamal koi dana si a mate, in a lamal koi dana gual a, la dawng khat aw pen koici kaih a mate, koici arrange bawl cih khawng pen i leih la tangtang ding, i kan tangtang ding kisamsa ing. Tua ciangin ah in ei hih la bawl khat in ah pen sum nei lo, ei Zomite a kei a kipanin ah a diakdiakin ah sum nei sangin ah sum nei lo tamzaw. Sum nei lo ci-in ah, hih la dawng khat hong piang peuh leh mate ci-in ah, hih bangci ding a bawl zeuh ding pen kei bang hoihsa keng. In ah sum i neih loh hangin ah, i neih sunsun tawh hoih taka khol ding in ah, a hoih penpen a bawl ding, quality a nei thei penpen a bawl ding, a la quality neisak ding in ah, music te mate, player te, studio te a kipan a vekpi a mate, tua bek ciangin ah, tua bek tham lo, a kisam mahmah in ah video, music video a hawmkhia ding i hih leh hih video zong quality nei taka i hih ding. Bang hang hiam cih leh, namdangte mate, ei hih namdangte tampi takte na zong amau ate i et i ngaih ciangin ah tampi tak ei a tawh tehkak leng pen ei pen kiniam zaw a kimu. Tua ahih manin ah ei khangthak, hih musician te, khangthak musician khempeuh in ah ei tavuan khat a tuat in ah mi a tawh mate, mi sangin ah i tungtuang veva zo pah kei zongin ah mi level ciangciang tawh i tai zawh ding pen ei hanciam theihna tek panin ah hanciam ding kisam sa mahmah ing. Himah hi, namdangte tawh i kibat theih nadingin ah, in ah Zola bekbek hi tuan lo in ah, Zola bekbek tua dan i gen ciangin ah Zola pai ding, Zola nawl khin ding cihna bel hi vetvet lo. Ahi hangin ah Mangla, Kawlla mate ei i bat zawh tantan tua pen nak nasia taka hanciam a sak luat ding, ngaih luat ding hi cih tua hong gen nuam ing. Zomi khangthak laphuak lasa khat i theih ding kisam ka sak pen bang hiam cih leh, la i phuak ciangin ah, hih dena kong gensa mah bangin ah Mangla mate, Kawlla tampi tak ngai in ah tuate sung pan pen idea tampi tak lak ding kisam hi. Idea tampi tak la cih ciangin ah tua la dan lianin copy dingin ah ei la let kik ding cih dan lam hi zaw lo in ah, in tua la, tua sungah amau arrangement sungah bang khi teng tai, mate bang khi teng bang a chord bang teng tai. Ci-in ah tua chord khat le khat kikal ah, khi khat le khat kikal ah a tainate ah amau aw koici kaih cihte mate. In hih laibu khawng i bawl ciangin ah reference i neih mah bangin ah hih ei i reference ding pen Manglate hih la minthang tampi takte om ahih manin ah tuate tampi tak ngai hi leng, lasak dan, la phuak dan pen tampi tak kikhangto ding hi ci-in ah tua kei muhna hong gen nuam ing. Hih ciang ka tun theih nadingin ah in haksatna ci leng bel mi kim ah bel haksatna tampi tak om in ah, a diakdiakin ah nambat khat haksatna sum om lo, mate sum om lo. In ah sum om lo in ah tua pen haksatna a lian penpen ei phutkhak. In tua khit ciangin ah in la phuak cil tung khawng ah pen i hong ki bah thang kipia ding sangin ah, hong kizahpih le hong kiwiphan nuam tampi tak om. Ahi zongin ah tua wiphanna, tua zahpihna tampi tak, haksatna tampi takte i kantan zawh ciangin ah ei pen a gualzo thei suak pan hi hang ci. Haksatna tampi tak om lakah mate a diakdiakin ah sum hamsa, tua hong gen nuam ing. Zomite idol khawng, Zotang kidemna, Zolia kidemna cih mate a tuamtuam nei i bawl pen hoih mahmah hi. Ahi zongin ah pawi bei ciangin ah a thu pen mit dikdek mate, mit dikdek ahih manin ah, mit dikdek ahih manin ah, hih pen kei muhna a bang hiam cih leh i nungzuih kik ding kisamsa mahmah ing. In gentehna, Zomi Idol la kidem, la khat tawh la kidem a i bawlsak khat ahi a leh hih a kidemsak makaite in ah hih nu hih pa i mate amah i nuntakna a mailam ah mate hih lungmuanna khat a neih zawh nading sen ah i puak zawh ding hoihsa mahmah ing. In en pak leng tun Kawlgam bangah pen Myanmar Idol mate in a khatna ngahte khawng pen tage a hau mahmah mate in tua takah a sinpi mahmah a gualzo mah zong amau i bawa ading a nuntakna adingin ah i lungmuanna pen hih la kidemna in ah pia zo. Tua khit ciangin ah tua pawi bei ta veng ta mah, tua khit ciangin ah hong pai lai hunte nite ah hih pawi a bawlte mah in ah amau pen mate pawi tuamtuam bawlsak in ah tua khawngah show khawngah va sa kawikawi kisam kawikawi cih hi. In ah ei Zomite i hih leh pen hih Zomi Idol khawng nei in ah tua khit ciangin ah a khatna khawng in kingah kei, a nihna khawng kingah kei mah. Ahi zongin tua khit zawh ah tuate puai i thoh theih nadingin ah pawi tuamtuamte kinei zo lo, sumte kiguai zo lo. Tua ahih manin ah pawi a bei khit ciangin ah hih pen hong bei ziau mate pawi man khit ciangin ah hih pawi sung teng themvei sung hi hen han kei napi in pawi man ciangin ah hong bei ziau cih pen nungzuih kik ding, kalsuanpih ding, kaihtoh kik ding kisam sa ing. Tua mah bangin ah den a hih Zolia kidemna mate Zotang kidemna tuamtuam hih kidemna tuamtuam i neihna kha le pen nungzuih kik ding hoih taka amaute adingin ah pawi tuamtuam mate bawlsak in ah tua tawh i nungzuih kik ding pen kisamsa mahmah ing. Tua hang hi ci-in ah gen nuam ing. Zomi lamah hih la lam, music lamah ka etteh mahmah pen kei pen a sa lam hi zaw ka hih manin ah U Khuppi maw, Doron U Khuppi hi. Tukum sungin ah Zomi ading ka hihsak ding ahih leh bel hih kei ka solo album mate Zola tawh ka bawl, Zola sitset tawh ka bawl ahi solo album pen Zomite adingin ah tukum sungin ah hong hawmkhia ding hing cih tua Zomi Zogam adingin ah ka hih theih penpen hi hi. Hih solo album kong hawmkhiat ding hi. Zomi ading ka hih theih penpen maw. Hih Zomi khangthak album sungte khawngah a kihel nai lo, a kihel nai lo cih ciangin ah amau i kihel khitsana zong bel om inteh. Ahi zongin ah tam a kihel lo nai lo mate. Tuate lakah pen ka paktat pen nambat khatna Vung Hoih maw, Vung Hoih in ah Kawlpi, Singgial a om Vung Hoih pakta mahmah ing, siamsa mahmah ing, a aw hoihsa mahmah ing. Tua ciangin ah Sian Nei maw, Sian Nei zong siamsa mahmah ing. Tua le Thang Nun cihte maw, in hih hong khangto dingte lakah pen kong thum kong gen pak thei ah, hih Vung Hoih tawh, Sian Nei tawh, Thang Nun tua teng kei mimal tawh maw, kei mimal tawh siam ka sak, hoih ka sak, amau teng thum, amau teng thum hi. Zomi Celebrity Channel hong en leitung mun tuamtuam a om kong it ka sanggam u le nau a kuamah peuh maw, Ina bang gen nuam ka hiam cih leh, a sawt lo ina, mate, a sawt nawn vet lo ina kong hawmkhiat ding, hih A Thak cih album, ka solo album pen hong kizuakzuakna munah hehpihna tawh tha na piaksak ciat un. Ina Zomi Zogam a ding ina, kei hih theihna la lampang tawh mate, in hih Zomi Zogam a ding ka hih theih tawp ina mapang ina ka hih theih tawp ina panpih ding it hing ci ina tua hong gen nuam ing. Tua bek tham lo ina hih Zomi Celebrity Channel hong en a kuamah peuh lungdam mahmah hi. Na bekpih un Zomi khempeuh hong it mahmah ing, hong ngai mahmah ing. Ina tha hong pia un, hong panpih un, note ngi thapiakna, note ngi panpihna le note ngi khutbet gingteng tawh kei pen hih ciang a tung thei hing cih tua hong gen nuam ing. Bekpih ina Topa ina thupha hong pia ta hen. Lungdam. Mi khempeuh a man kibang, mi khempeuh it kim sawm ni, khat le khat kideidan kei ni, a nangte hu a puk sim lei sian mang ka zuan nem it huai pen khan kum sawt tang bang dam ding siang in siam hen. Khang son mom no tu le ta tawi ding sian in hong siam hen. Ka zuan ngai ne. Yeah. Haksatna om lo hi lo, haksatna nong gualzawhpih, na lasat om lo hi lo, tuate sung pan nong kem aw, nuam lo pal lo om thei diam, ka zaila aw in pahtawi ning, husan beidong susu ning, nong itna.